Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Wellah ar twehhimeɣ. Allah. Dagi, tmurt-agi n l'Europe, tayri n tyemmat, tayri n tmeṭṭut, tayri n teḥbibt, tayri n temɣart, tayri n umɣar, tayri n baba-s. Yeɛni kul ccher d acu ara d-innulfun. La fête des grands-mères, la fête des mamies, la fête des mères, la fête, lewhayem. Nekkni di tmurt, tayri truḥ, qal axir fell-as. Tečča-tt tneslemt. Tayri-nneɣ nekkni tečča-tt tneslemt. Tessebleɛ-itt. Tayri-nneɣ tessebleɛ-itt tneslemt. Il l'a avalée. Zik-nni, ulac win ur nezreɛ ara tayri. Ama gar waytmaten, ama gar leḥbab, ama di taddart, ama di temdint, gar tlawin, gar temɣarin, gar yergazen, gar yemɣaren, gar warrac imecṭuḥen. Zerɛen akk medden tayri. Ass-agi, zerɛen akk, imi d tineslemt, zerɛen akk medden lɛin. Ḥader kif wihin. Wwet-it, reggem-it, ṭiḥ-as, sseɣli-t. Awi-t-id di lqaɛa, tiri fell-as, sucef-it, snedf-it, aḍes fell-as. Ay agad Rebbi, ay agad Rebbi. Axxam iqewqawen. Ajeǧǧig-nni, ad nḍegger-it. Baḥ tayri. Ihi, uqbel ad nkumaṣi le sujet-agi, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ yiwet n taɣect ɣef tayri ass-agi. Deg yiwen ufennan-nneɣ akken ameqqraḥan, yeɛni yettwali, ha? Wellah ar yettwali, ay atmaten. Smeḥt-iyi kan, nekk mačči d afennan, mais akka ad tt-id-awiɣ, mačči am netta, mais am nekkini. A tayri, mel-iyi-d amek akka teǧǧiḍ-iyi gar iberdan. Tecfiḍ asmi d-nemsama, nessaɣ-d iṭij ɣer tasa. Ussan-nni i kem-iǧǧan tura uɣalen armi d iyerman. Kul yiwen iwwi-d tiyita, aḥuzan-i yurkem aḥuzan. Mazal, mazal, mazal. Mazal ad hedreɣ fell-am akken ḥebsen lewqat. Mazal ad hedreɣ fell-am akken ḥebsen lewqat. Ɣas ttwaliɣ di ṣṣifa-m ur umineɣ zzman ifat. Yanef-iyi ad amneɣ lemnam, ad tfehmeḍ deg ur kkat. Ḥaca ayagi i d-yegran fell wul tesbel teswiɛt. Ulac, ulac, ulac. Ulac i yelhan deg-m, ulac i yerẓagen am ccli. Asmi akken i yumneɣ yes-m, tessendiḍ-id ifassen-im. Ḥefḍeɣ d acu i d asirem, temẓi-w tɛedda ur teqqim. Texdeɛ-iyi, texdeɛ-ikem temɣer tettɛeddi isem-im. Yes-a, yes-a, yes-a. Yes-a ḍalleɣ walaɣ gar-aneɣ ẓẓerb n lesnin. Yur ẓerḍ iseggasen ḥaca fell-am d-steqsin. Ẓriɣ kul tizya-w tessen asmi akken qbel ur nɣin. Asgem ur ttnekkaren, mbaɛid i kem-id-ttwalin. A tayri, anda akka teɣbiḍ? Ulac-ikem. Nudaɣ-kem, ula di Lqahra truḥ. Ulac tayri. La i Lqahra, la i Friḥa, la i Iɛeẓẓugen, la ulac-itt. Wallah ma tella même deg Uqbu. Il y a pas de tayri. Tubiret, i texisti ara akk. I Bgayet, wallah ma tufiḍ-tt. Truḥ. Tayri truḥ i tmurt taqbaylit. Tayri, lḥub. Ay aḍu lḥub awi-yi. Anida akken ur d-ttuɣaleɣ. Atan yewwi-ken akk waḍu-nni lḥub ihi. Ur d-ttuɣalem ara akk, truḥem akk. Bqa ɛla xir fell-awen. Ihi, qqareɣ-as amek alarmi. Xeẓẓret ay atmaten zik-nni. D acu mi qqaren ccbaḥa? Mi ara truḥeḍ ad temmagreḍ taqcict, neɣ ad temmagreḍ weltma-k, ad trezfeḍ, neɣ ad truḥeḍ ɣer xwali-k, ad tcebbḥeḍ, tettaseḍ akk i lqecc d ijdiden, ad tcebbḥeḍ akk bien, ah, tameṭṭut ad texdem akk ziniɣuc, ḥmimuc, briruc, zipuc, ẓriḍ, ad tettraḥ mbaɛid, d axeṣṣar. Ad trezfeḍ. Ass-agi, aqendur, ačamar, lḥiǧab, tilkin, axlul, aldayen, iɣeblan, lmizirya, lmeḥna, akraren, lɛid. Ah, akka. Lɛid. Allahu akbar, ccix, tazzla, lǧameɛ. Ur tesɛim ara akk lweqt i tayri. Tɣab tayri-nni. Amek dɣa ad tṣeḥḥit? Ad truḥ ad txeḍbeḍ s uqendur, s učamar, ur tsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ. Même tameɣra, agad Rebbi timeɣriwin-nneɣ, mi ara nruḥ akken ar tmeɣra, yezweǧ wabɛaḍ akkagi i taddart neɣ ɛerḍen-aɣ ad ncebbeḥ akk, ad nels akk bien, a sidi, wallah, ar des fois ad d-netterḍal lqecc ar imeddukal-nneɣ bac akken ad ncebbeḥ. Ad ruḥ ar d-reḍleɣ deg ubizar lqecc bac ad ruḥ ar tmeɣra. Aha, aha. Aha, bɣu, d ṣṣeḥ, ça existe. Baba-s d imigri, nekkni ulac, ba yerḍel-iyi-d lqecc bac ad ruḥ ar tmeɣra, d ameddakel-iw, ad ḥeḍreɣ, a sidi. Akka neɣ ala? I tura, anda tella tayri-nni? Anda akka, umi teqqarem tayri tura? Texisti, tfaṣimt. I tmurt n Leqbayel, tfasi. Tsuprimi. Ṭaq, truḥ. Iɣab later-is, iɣab ṣṣut-is, ulac aḥemmel. Ulac iɣeblan-nni akk uḥemmel. Ikfa. Aya, acu d-yeggran tura? Yeggra-d iɣeblan n laxert, iɣeblan iḥeckulen, iɣeblan tiṭ, iɣeblan ukermus à cinquième étage, un pneu di la terrasse. Acu d-yeggran tura? D acu d-yeqqimen? Tineslemt tebberwi-ken, tzerwi-ken, tezreɛ-iken. Ẓriḍ, ad wen-d-iniɣ, ulac d acu d-yeggran. Nniɣ-awen-id zik-nni, nekkni, la génération-nneɣ, waḥeq Rebbi ar nzerreɛ tayri, ar tt-nzerreɛ gar waytmaten, gar tiyessetmatin, di taddart, gar leɛmum, gar lwacul, gar leḥbab, gar akulli, même timɣarin, ulac jamais k-d-ini, ruḥ wwet-it, ruḥ rgem-it, tura terwi tebberwi, ulac d acu d-yeggran. Ah ya tayri i tmurt-nneɣ ass-agi anda tewweḍ. Muqlet kan ay atmaten, aqendur, ačamar, lḥiǧab, aruḥ wwet-as ad tesker imir. Tayri tinna, acu k-yenna Lwennas, ah? Amek ara tḥemmleḍ? Lḥaǧa ur k-d-nban ara. I netta diɣ amek ara tḥemmel? Bu čamar yerkan, iruḥ deg-sent yeččur d ilefḍan. Aha! Anda d-neggura ay xwali? Aruḥ wwet-as ad tesker tura Ḥmed Aberkan. Anda, anda, la. Ha, wacu d-yeqqimen tura? Tout a été démoli par tineslemt. Tout a été détruit s tneslemt. Kulci iruḥ, kulci icerreg, tout a été brisé s tneslemt. Tout a été, c'est un déluge i d-iɣlin ɣef tayri di tmurt-nneɣ. Ulac-itt, elle n'existe pas. Tayri dihin, argaz ma yetbeɛ tameṭṭut, ẓram amek. Ah, ma ula tayemmat ar warraw-is, lullu, d tin i d tayri, ma yesɛa, d mmi-s mu yesɛa ara tḍegger-it. Baba-s kif kif, ma iḥerrec mmi-s-nni, neɣ baba-s-nni ma yesɛa, mmi-s-nni ad t-iḥemmel, mu yesɛa ara iḍegger-it. Ulac acu d-yeggran, ma tesɛiḍ setti-k ad tt-tettuḍ axaṭer meskint, la yemmut wergaz-is, ulac apansyu, la yemmut jeddi-k, ulac. Jeddi-k ma tesɛiḍ, ma yesɛa lullu, yesɛa les terrains, ad t-tḥemmleḍ. Mačči d tayri tinna, mačči d tayri. La terwi tebberwi, ah. A terwi tebberwi, axxam iqewqaw. Acu ad nerbeḥ tura? Acu nerbeḥ s tneslemt-agi? D acu nerbeḥ yis-wen? Tbehdlem-aɣ, tewwim-aɣ-d ḥaca yir, ad tixret ad ɛiceɣ ddunit ciṭuḥ. Iwacu d-luleɣ? Luleɣ-d ad ɛiceɣ, ur d-luleɣ ara ad xemmeɣ ad mmteɣ, mazal. Arǧa ad uɣaleɣ d amɣar, ad xemmeɣ ad mmteɣ. Ad uɣaleɣ d amɣar, ulac acu ara xedmeɣ, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ lweqt-iw di lǧameɛ, Leqran Lkarim, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, inna ilayhi raǧiɛun. Mi tura meẓẓiyeɣ, mazal, ad azzleɣ, ad afgeɣ, ad ceḍḥeɣ, ad ɣliɣ, ad kkreɣ, ad jemɛeɣ iṣurdiyen, ad xedmeɣ. D acu-tt ssiɛqa-agi? D acu-tt? Ad d-tegrim, les poubelles ur tettesɛum ara, les poubelles ulac ad tafem daxel. Ma tebɛem akkagi a Leqbayel, les poubelles, les poubelles ulac ad tafem daxel. A Rebbi efk-iyi-d, a Rebbi efk-iyi-d, Allahu Akbar, ad k-d-ifk ddin Rebbi n yemma-k, a Rebbi, dayen, a Rebbi yefka, tluleḍ, c'est bon, yefka-k-id ar ddunit, dayen, a Rebbi atan yexleq-ik-id, iḍeqqer-ik-id ar rrbeḥ, ha? Les quatre saisons, tineqlin, tizemrin, iṭij, aḍu, ageffur, ayen teḥwaǧeḍ akk yella. Ruḥ, ruḥ, tixer-as tura i Rebbi tranquille. Ruḥ ad texdem, ruḥ ad texdem aqerruy. Ah, yemma, a yemma. Tenɣam-aɣ, tenɣam-aɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, axaṭer ugadeɣ ad zeɛfeɣ. Aql-i déjà, mačči akkagi nebɣa. Mačči akka i d taddart-nneɣ. Mačči akka i d la Kabylie-nneɣ. Mačči d tagi. Mačči d tagi, mačči d tagi d tamurt-nneɣ. D lekdeb, mačči akka i nella nekkni. Nekkini cfiɣ-d, mačči akka i nella. Nemyeḥmal akk gar-aneɣ. Ay ahriḥ, nettqadar, nemqadar ssiɛqa. Iḥeckulen. Ur ḥemmleɣ s iḥeckulen. Tura teɣlim-d, at iḥeckulen, ad ken-ttkellixen, ad ken-ttkellixen. Ça n'existe pas, ça n'existe pas. Ulac, awi-d ma, awi les photos-inu, mačči ar tmeqbert. Efk-as-t i Ɛezrayen, in-as ata Ḥmed Aberkan, ruḥ ar Ɛezrayen, awi-as-tent, in-as ata Ḥmed Aberkan. Hata win ara yexdem. D lekdeb. Ttamnet ara. Ruḥ awi les photos. Ad wen-d-fkeɣ akk les photos, la famille, awit-tent, mačči, awit-tent i Rebbi, i Ɛezrayen, i ddin n Rebbi, Muḥemmed, awit-tent akk, mačči kan i tmeqbert, ad lekdeb ad ken-yehdu Rebbi. Ad d-iqem akk, ttamen akk Aɛraben, ad d-iqem akk, ssḥur, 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 la ilaha illa Muḥemmed Rasul, tfu, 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 cciṭan rrajim. Ttamnemt wagi, muqel anda ken-rran. Ilefḍan, les ordures, ddin n Ṛebb, rriḥa lmut. Aman ulac, trisiti ulac, l'avenir ulac, tarewla i lebḥer. Amek, amek akka, cu ssiɛqa-agi, cu ssiɛqa-agi, anda tetteddu? Vous allez où?